Et Sayyid Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, il nous dit, ce hadith que j'aime beaucoup, hein, il nous dit, si vous faisiez confiance à Allah avec le tawakkul qui convient, il vous fournirait votre subsistance comme il l'a fourni aux oiseaux. Ils partent le matin le ventre vide et reviennent avec le ventre plein. Ça, c'est vraiment un hadith qui est très un de mes hadiths préférés que j'aime vraiment beaucoup. Et de voir en fait aussi comment on développe son optimisme, c'est de voir à quel point aussi Allah subhanahu wa ta'ala il nous aime. Et à quel point il n'est pas là pour nous punir, et à quel point il n'est pas là pour nous vouloir du mal, mais il nous veut que notre bien. En fait, c'est juste à nous de revenir vers lui.